Ուրեմն չի խօսիր։ Բարեւ աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք այսօր, լա՞ւ էք։ Ուրեմն, այսօր մեր անցեալ անգամուայ նիւթը պիտի շարունակենք։ Անցեալ անգամ խօսեցանք, որ ինչպէս Akashic Record-ներուն մէջ կ'երթանք եւ մեր անցեալի կեանքերը կրնանք տեսնել եւ պէտք է, ըսենք թէ, ներենք եւ քոնթրան աւարտենք անձին հետը, որպէսզի մեր կեանքը շարունակենք։ Հիմա, պզտիկ, պզտիկ գաղտնիքներ են հիմա որ պիտի տամ, որ ինչպէս մէկը կրնայ գիտնալ, որ ձերբազատուեցաւ աս հոգեբանական բարդոյթէն կամ ոչ։ Ըսենք թէ մտքիս մէջը պրոբլեմ մը կայ։ Ինչ գիտնամ, ինչ կրնանք ըսել։ Օրինակի համար ես ջուրէն կը վախնամ։ Okay, 1-էն 10, դուք ձեզի թիւ դրէք։ 1-էն 10 ո՞րչափ կը վախնամ ես ջուրէն։ Օրինակի համար կրնամ ըսել 8 10-ի վրայ։ Okay։ Եւ աս յաջորդ նիւթը, խօսեր ենք նորէն ասոր մասին, EFT tapping։ Tapping-ը ի՞նչ է, ասանկ պզտիկ մը tap պիտի ընէք։ Okay, ասանկ մատներով ըսենք թէ։ Եւ տեղեր կան։ YouTube-ին վրայ որչափ որ կ'ուզէք կայ։ Okay, ասանկ tapping է։ Ուրեմն ես առաջ աս tapping-ը կարեւորութեան չէի տար, կ'ըսէի որ պարապ բան է։ Բայց որչափ մտիկ ըրի, անչափ համոզուեցայ որ չէ, իրական է։ Ըսենք թէ գալով մեր նիւթին, օրինակի համար ես ջուրէն կը վախնամ եւ չեմ ուզեր լողալ, 1-էն 10, որչափ կը վախնամ, որ ըսենք թէ 8-ը։ Եւ սկսայ tapping ընել։ Ես ջուրէն չեմ վախնար, ես շատ լաւ կը լողամ, ես կը սիրեմ լողալ, ինչ գիտնամ, ասանկ 5 վայրկեան tapping կ'ընէք, կը կենաք, կը հարցնէք դուք ձեզի, ես ջուրէն որչափ կը վախնամ, 1-էն 10, կը տեսնէք որ արդէն այդ 8-ն 4-ի իջեր է։ Եւ մարդիկ ամիսներու վրայ, ըսենք թէ 2-3 ամիս tapping ըրեր են, եւ իրենց պրոբլեմները լման լուծած են։ Okay։ Լման լուծած են, այլեւս վախ չէ մնացած մէջերնին։ Ուրեմն, մէկ, աս tapping-ի սիստեմը կրնաք ընել։ Երկու, ինչպէս tapping-ը կ'ազդէ կոր։ Յիշէք որ ըսինք, ֆաշային մէջը մեր ամէն զգացումները պահած ենք։ Okay, ֆաշան։ Ֆաշան ըսինք որ մաշկ մըն է, ճիշդ մորթին տակը կը գտնուի։ Այդ մաշկն է։ Եւ ամէն զգացումները եղեր այդ մաշկին մէջը կը պահուին տարիներու ընթացքին, եւ մենք լուր չունինք, եւ բժշկութեան մէջ ֆաշային մասին չեն խօսիր։ Ինչու՞, Աստուած գիտէ։ Հիմա աղջիկ մը կայ Ամերիկա, երիտասարդ աղջիկ մըն է, որ պլազմային մասին կը խօսի կոր։ Պլազման օդին այդ բաժինն է, որ իգական բաժինն է, ըսենք թէ, եւ կը կապէ կոր ինքը ֆաշային հետ, եւ ստեղծագործութեան հետ կապ ունի, okay, եւ բացարձակապէս հիմա չեն խօսիր ատոր մասին։ Առաջ կը խօսէին, բայց կարծես թէ քանի որ իգական բաժինն է ստեղծագործութեան, ըսինք մասնաւոր արգիլուած է խօսիլ, որպէսզի կիները, աղջիկները իրենք իրենց արժէք չի տան եւ չզգան, որ իրենք ստեղծագործութեան մէջ հաւասար արժէք ունին։ Մենք գիտենք Աստուած տղամարդ է, չէ՞։ Յիսուսը կայ, Սուրբ Հոգին կայ, բայց իգական անունը, բաժինը գոյութիւն չունի։ Թերեւս Սուրբ Հոգին պլազման է, իգական բաժինն է, որ գիտենք, որ միշտ Սուրբ Երրորդութիւն պէտք է ըլլայ, չէ՞։ Ինչու համար աշխարհի վրայ իգական կայ, արական կայ, յետոյ, չգիտնամ, creation-ը կայ, ինչո՞ւ համար ստեղծագործութեան պատմութեան մէջը անանկ չէ։ Ուրեմն, գաղտնիք մը կայ մէջը։ Աս աղջիկը ուրեմն կը խօսի կոր պլազմայի մասին եւ գիրքը կը ծախէ կոր, եւ կ'ըսէ կոր ան որ չուզեր գիրքը գնել, իրեն YouTube-ը մտիկ թող ընէ եւ արդէն բաւական բաներ պիտի խօսի։ Ուրեմն, ինչո՞ւ համար կը խօսէի կոր ասոր մասին։ Fascia release։ Ուրեմն, աս tapping-ը fascia release կ'ընէ։ Ուրիշ fascia release մը, որ միշտ կը կրկնենք կոր, երբ որ մեր պզտիկները, օրինակ, պզտիկ էին, ըսենք թէ գետինը կը պառկէինք, կ'ըսէինք, «Յալլա, կռնակիս վրայէն քալէ», ատի fascia release կ'ընէ։ Fascia-ն եղեր շատ զօրաւոր ձեւով բռնուած է մորթին։ Okay, միայն երբ որ, ըսենք թէ, վրան pressure ըլլայ, կը բացուի եւ այդ մէջէն զգացումները դուրս կ'ելլեն։ Եւ հիմա ֆիզիոթերապևտներ կայ, որ կ'ընեն կոր ատիկա, ինչպէս, վերէն խողովակներ դրած են եւ կը բռնուին եւ ոտքերով կը քալեն անձին վրայ։ Անշուշտ լման կշիռքը չեն տար, որովհետեւ վերէն բռնուած են, կամ մէկ ոտքով կ'ընեն։ Օրինակ, դուք, եթէ դուք տունը կ'ուզէք, որ մէկը ձեզի ընէ անիկա, կ'ըսես, որ մէկ ոտքովդ կոխէ վրաս, կամաց-կամաց, որ մէկուն լման կշիռքը, այսինքն ոսկորները կը փշրուի։ Ուրեմն, ասանկ fascia release կ'ըլլայ կոր, եւ աղջիկ մը կայ Լիբանանի մէջ, որ հիմա կ'ընէ կոր fascia release, եւ կ'ըսէ կոր, օրինակ, որոշ տեղեր կայ, երբ որ այդ տեղերը մէկը դպնայ, fascia release կ'ըլլայ եւ աս զգացումները, որ մեր մէջը կ'ամբարենք, դուրս կ'ելլեն, եւ անձը կը թեթեւնայ կոր։ Fascia release-էն վերջ, օրինակ, կ'ըսէ կոր, որ ինչ թեթեւ եմ, շատ հանգստացայ, պարպուեցայ մէկ խօսքով։ Ինչպէս մենք կ'ըսենք, լաս, կուլանք, կուլանք կը պարպուինք, ըստ երեւոյթին լալն ալ բան մը կ'ընէ անանկ։ Ուրեմն, եւ նորէն ինտերնետին վրայ ուրիշ ձեւեր կայ։ Կը յիշէք, անցեալ անգամ խօսեցանք, tongue pull, լեզուն կը քաշեն կոր։ Հիմա, իրենք կ'երթան կոր մէկու մը քով, որ լեզուն քաշեն, բայց կ'ըսէ կոր, որ մէկ ատիկա, մէկը չունիս նը որ քաշէ քեզի, դուն պիտի քաշես քու լեզուդ։ Ինչպէս, անձեռոցը պիտի առնես, ուրեմն շիտակ կեցեր ես, մարմինդ մէկ կողմ, գլուխդ միւս կողմ եւ անձեռոցով լեզուդ պիտի քաշես, ան ալ fascia release կ'ընէ կոր եւ մարդիկ կը հանգստանան կոր աս release-էն վերջը։ Քանի որ տունն է, կրնաք դուք փորձել, եւ երբ որ ընեն, չեմ գիտեր, ծունկերուն վրայ կը կենան կոր, ինչու չեմ գիտեր, ոտքի ա կ'ըլլայ, ծունկի ա կ'ըլլայ, ծունկերուն վրայ եւ ասանկ։ Okay, լեզուն քաշել։ Կը կարծեմ, որ մասաժն ալ նոյնն է, ինչու չէ։ Մէկը երբ որ միւսին մասաժ ընէ, չգիտնամ, քիչիկ pressure-ով թերեւս fascia release կ'ըլլայ։ Կրնաք դուք փորձել մէկ-մէկ։ Ուրեմն, EFT-ն ըսինք, fascia release-ը ըսինք։ Father, mother wound-ը անցեալ անգամ ըսինք, որ առտու երբ որ արթննաք, պիտի երեւակայէք ձեր մաման եւ պիտի ըսէք, որ ես քեզի կ'ընդունիմ ինչպէս որ ես եւ կը ներեմ ամէն ինչ, սխալները, ամէն ինչ։ Նոյնպէս ձեր պապային պիտի երեւակայէք։ Ուրիշ կերպ մը, որ նորէն անցեալ անգամ խօսեցանք, երբ որ դուք, ասենք թէ հիմա նստած ենք, ի՞նչ ենք մենք, հոգի մըն ենք իրականութեան մէջ, մարմինը ժամանակաւոր է։ Եթէ ետեւ երթաս միտքովդ, այդ հոգին ի՞նչ է, ըսած եմ չէ, որ մենք Աստուծոյ պատկերով շինուած ենք, ուրեմն երբ որ ետեւ երթաս, ետեւ երթաս, ետեւ երթաս, վերջավորութեան մեր հոգին բաժին մըն է Աստուծոյ հոգիէն, եթէ արեւ, Աստուած արեւն է, ուրեմն այդ արեւուն ճառագայթէն բաժին մըն ենք մենք։ Ուրեմն երբ որ դուք միտքով ետեւ կ'երթաք, ետեւ կ'երթաք, ետեւ, կը տեսնէք, որ արդէն դուք Աստուծմէ մասնիկ մըն էք եւ Աստուծոյ մէջ ոչ ոխը կայ, ոչ նեղութիւնը կայ, ոչ ատելութիւնը, ոչ հիւանդութիւնը, բան մը չկայ։ Ատոր համար ասկէ առաջ ըսած էինք, եթէ Նարեկացիին գրածները կը կարդաք, կը զգաք, որ ինքը արդէն անոնք ամէնը ապրած են։ Okay, մինչեւ հիմա հարցումներ ունի՞ք։ Ոչ։ Okay։ Քիչ մը խօսինք հիմա reality transurfing-ին մասին, որ միշտ յաճախ կը խօսինք կոր։ Ուրեմն ասիկա ի՞նչ է։ Ասիկա մտածելու ձեւ մըն է, որ դուն պիտի կարողանաս քու կեանքդ ձեւաւորել ինչպէս որ դուն կ'ուզես կոր։ Ուրեմն, մեթոտներէն մէկ հատը, ասենք թէ հիմա նստեր ենք եւ պիտի երեւակայէք, որ դուք ապագային մէջն էք եւ յիշէք կոր, ասենք թէ մէկու մը կը խօսիք կոր, խօսած ատենը կ'ըսես, կը յիշե՞ս 2026-ին ես, չգիտնամ, չեմ կրնար որ բան մը երեւակայել։ Ինչպէս ուրախ կ'ապրէի կոր, օրինակ, առանց պատերազմի։ Okay։ Ուրեմն աս կը յիշես, երբ, ասանկ, երբ որ միտքովդ անցեալ երթաս, ինքնաբերաբար ներկադ, ապագադ շտկած կ'ըլլաս։ Կատուի ձայն կը լսէք կոր մինչ այդ։ Ուրեմն, ուղեղով անցեալը երթալը, ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է։ Okay։ Ուրիշ ձեւ մը, պիտի չի մտահոգուիք, երբ որ բան մը կայ, որ օրինակ կ'ուզէք որ այդպէս ըլլայ, ասենք թէ չենք ուզեր կոր որ վաղը պատերազմը շարունակուի։ Պիտի ըսես որ, այո, արդէն վաղը կեցաւ պատերազմը, արդէն վաղը պատերազմ չկայ։ Okay, բայց քանի որ ամէնքնիս նոյնը չենք մտածեր կոր, ատիկա յաջողելու chance-ը քիչ է։ Կրցայ հասկցնել։ Բայց տեսած եմ ստատիներու մէջ, քաղաքներու մէջ, օրինակ, ժողովուրդին առաւելագոյնը 7%-ը, եթէ նոյն բանին մասին մտածեն, ինքնաբերաբար ներկան կը փոխեն կոր։ Խօսեր ենք ասոր մասին, օրինակ, Շիքակոյի մէջ կամ Նիու Եորքի մէջ, չեմ յիշեր կոր, կամ երկու քաղաքները, որոշած կ'ըլլան կոր, օրինակ, ամէն երկուշաբթի, չորեքշաբթի, ուրբաթ, ասենք թէ meditation-ի group, որպէսզի քաղաքի մէջ ոճիրները պակսին։ Okay։ Եւ տեսած եմ, որ իսկապէս ամէն երկուշաբթի, չորեքշաբթի եւ ուրբաթ օրերը, որ meditation կ'ըլլայ կոր քաղաքին անվտանգութեան համար, ոճիրներուն թիւը, օրինակ, չգիտնամ, 80% կը պակսի կոր։ Այդ օրերը, որ meditation չկայ, ոճիրներու թիւը սովորական է։ Ուրեմն բազմիցս անգամ փաստեր եմ, որ ճիշդ է, կ'ազդէ կոր, սխալ չէ։ Եւ եթէ, չգիտնամ, քաղաքը, չգիտնամ, 6 միլիոն ժողովուրդէն 700 000 հոգին, 600 000 հոգին, եթէ meditation ընէ, արդէն բաւարար կ'ըլլայ կոր, որ այդ զօրաւոր effect ունենայ, պայման չէ, որ 1 միլիոն հոգի meditation ընէ։ Կրցայ հասկցնել։ Ուրեմն, պզտիկ գումարով թիւ մը, այսինքն պզտիկ թիւ մը ժողովուրդ, եթէ նոյն բանի մասին մտածեն, կարողութիւնը կ'ունենան երկիրները փոխելու։ Ճիշդ ատոր համար է, որ աս կառավարութիւնները, մարդիկ չեն ուզեր, որ մարդիկ գիտնան իրականութիւնը, աս գաղտնիքները, ձեւերը, եւ կ'ուզեն մարդոց լման անգիտակցութեան մէջ պահել, որպէսզի ինչ ուզեն իրենք ընեն։ Այսինքն մեզի օգտագործեն, շահագործեն, վնասեն եւ ասկէ առաջ ըսած էինք, երբ որ մարդիկ գէշ ուժերու կը ծառայեն, իրենք ստիպուած են այդ գէշ ուժերուն գոհացնել։ Okay, ինչպէ՞ս կը գոհացնեն, ուրեմն պարզ ժողովուրդին energy-ները կը հաւաքեն։ Անշուշտ քիչ մը ասիկա երեւակայական պիտի ըլլայ, մեզի համար դժուար է երեւակայելը, բայց մարդիկ, որ աս բաժինները կը տեսնեն, energy-ները կը տեսնեն, օրինակի համար կ'ըսեն կոր, որ ֆութպոլի խաղերուն կամ երգի կոնսերտներուն ատչափ հոծ բազմութիւնը որ կ'ըլլայ, ամպի պէս բան մը կու գայ եղեր դաշտին մէջտեղը, եւ այդ ժողովուրդին այդ ամէն էներճին, ըսենք թէ աւելորդ էներճին որ կայ, կ'առնէ եւ կ'երթայ։ Ուրեմն, ինչ գիտէք որ այդ ամէն կոնսերտները, ֆութպոլի խաղերը, բասկետի խաղերը մասնաւոր ստեղծուած չեն, որպէսզի ժողովուրդին այդ էներճիները չհաւաքեն եւ այդ գէշ ուժերուն չտան օրինակ։ Հիմա պիտի որ, օքէյ, ասոնք ռոմանացիներուն օրերէն կային։ Ինչո՞ւ, ո՞վ ըսաւ որ ռոմանացիները չէին գիտեր ասոնց մասին, կամ իրենցմէ առաջուանները չէին գիտեր ասոնց մասին։ Ամէնն ալ թերեւս հիմակուընէ աւելի գիտէին, որովհետեւ որչափ ետեւ երթաք, անչափ աւելի կապ ունէին բնութեան հետ, աս բնութեան ուժերուն հետ, կախարդութեան հետ։ Մեզի է որ հիմա ստիպողաբար, օրինակ, մոռացուցած են, մոռցեցուցած են, որպէսզի չգիտնանք եւ կապ չունենանք եւ բան մը չպահանջենք, ետ մեր ուժերը չպահանջենք։ Երեւակայեցէք մարդիկ, որ ամէն օր TV կը դիտեն, ժամերով TikTok-ի վրայ, ինչ որ են, այսինքն, ինչչափ մարդոց ժամանակը կը գողնան որ։ Մինչդեռ երբ որ դուն այդ ժամանակը բնութեան մէջ անցնես եւ բնութիւնը դիտես, բնութենէն շատ բաներ պիտի սորվիս։ Եւ իրականութեան մէջ մեր ուսուցիչը բնութիւնը պէտք է ըլլայ, բայց մենք ի՞նչ աչքով կը նայինք բնութեան, շատ ցած աչքով կը նայինք, չէ՞։ Որովհետեւ մեզի անանկ սորվեցուցած են, սորվեցուցած են, որ մենք ենք միայն տրամաբանութիւն ունեցողը, կենդանին կենդանի է, բան մը չի գիտեր, բնութիւնն ալ աւելի տկար, բացարձակապէս բան մը չի գիտեր։ Բայց երբ որ դուք քիչ մը աս գիտութիւններ, գիտութեան մէջը խորանաք, կամ աս գիրքերը կարդաք, կը տեսնէք որ անանկ չէ, հակառակն է։ Բնութիւնն է գիտակիցը, կենդանիները մեզմէ աւելի գիտակից են, անշուշտ իրենք իրենց կարողութեան մէջ, օքէյ, եւ վերջապէս ի յայտ եկաւ որ ամենաանգիտակիցները մենք ենք, նախ որովհետեւ մենք մեզի բան մը կը կարծենք, յետոյ օրինակ կենդանիները, երբ որ գիտէ թռչունը ուրտեղէն ուր պիտի գաղթէ, առանց GPS-ի, ըսել է որ ինքը Աստուծոյ ուժերուն հետ ձեւով մը կապի մէջ է, որ անոնք իրեն կ'ըսեն որ ուր պիտի երթայ, ինչպէս պիտի երթայ, կրցա՞ս տեսնել, ձուկերը օրինակ պէտք է ասինչ գետէն, ասինչ ծովը երթան։ Ուրեմն իրենք ամէն ինչին հետ կապի մէջ են, մենք ենք որ անկապ մնացեր ենք։ Կամ ծաղիկը որ կը ծաղկի կոր, ծառը որ կը ծաղկի կոր, ուրեմն ինքը բնութեան հետ կապ ունի, մենք ենք որ չունինք։ Մենք ալ երբ որ յանձնուինք բնութեան, կապի մէջ մնանք, մեզի ալ պիտի գայ այդ ինֆորմասիոնները, բայց մենք մեզի սորվեցուցած են որ ոչ, անանկ բան մը չի կայ, կարեւորութիւն պիտի չտանք։ Ինչպէս ըսինք անցեալ անգամ որ աս դեղագործները կ'երթան կոր Amazon եւ Amazon-ի ժողովուրդներուն կը հարցնեն կոր, ըսենք թէ մէկը ասինչ հիւանդութիւն ունենայ, որ մէկ խոտը կու տաք իրեն, ասինչ խոտը, ուրտեղէն գիտցաք, խոտը մեզի ըսաւ։ Օքէյ, ատիկա ուրեմն խոտը գիտակցութիւն մը ունի որ այդ ինֆորմասիոն տուաւ։ Ուրեմն իրենք կ'օգտագործեն, բայց մեզի կ'ըսեն որ անանկ բան մը գոյութիւն չունի։ Նոյնն ալ, երբ որ այաուասկային մասին խօսեցանք, եթէ կը յիշէք, ամէն մարդ որ այաուասկա առած է, կ'ըսէ որ նախ այաուասկային մամա այաուասկա կ'ըսեն, մամա այա կ'ըսեն որ, օրինակ, մամա այան ինծի ըսաւ որ, ինչ գիտնամ, ասանկ ասանկ։ Ուրեմն այդ խոտերը, այաուասկան մի քանի խոտի ամբողջութիւն է, եւ այդ խոտերը կարողութիւն ունին, ըսենք թէ, քեզի մեսաժ մը հասցնելու։ Ուրեմն իրականութեան մէջ ամէն ինչ գիտակցութիւն ունի, պարզապէս մենք կապը չունինք այդ գիտակցութեան հետ։ Բայց ինչչափ բնութեան հետ կապի մէջ մնաք, այդչափ այդ գիտակցութեան հետ ձեր կապերը կը վերահաստատուին։ Եւ առջի անգամ էր ձեզի ըսի որ ամէն մէկ ստեղծագործութիւն ինքն իր գիտակցութիւնը կ'ունենայ։ Օրինակի համար, եթէ ես արձան մը շինեցի, Ատ արձանն ալ գիտակցութիւն մը ունեցաւ։ Աթոռ մը շինեցի կամ գիրք մը գրեցի, անշուշտ սահմանափակ բաներու մասին կը խօսիմ, բայց իր գիտակցութիւնը կ'ունենայ։ Գիտէք ասիկա, վստահ ամէնքդ գիտէք, որ ամէն մարդ կ'ըսէ, որ միտքիդ մէջը հարցում մը կայ, Աստուածաշունչը կը բանաս եւ այդ էջը, որ բացուեցաւ, կը կարդաս, ու հարցումիդ պատասխանը կ'ելլէ։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ Աստուածաշունչն ալ իր գիտակցութիւնը ունի եւ թերեւս շատ բարձր գիտակցութիւն ունի եւ մեզի կարող է այդ information-ը հասցնել։ Հիմա այսօր ինչու կը խնդամ, որ այսօր կամ երէկ էր, Facebook-ը բացի եւ առջեւս այդ անձերը ելան, որ երկու օր առաջ միտքէս անցեր էին եւ ես հետերնին կապ չունիմ։ Okay, երեւակայեցէք ուրեմն աս ինտերնետը, որ մեզի կ'ըսեն, որ իբր թէ cable-ներով է, անտեններով է, բայց իրականութեան մէջը թերեւս ինքը պլազմայով է, բայց արգիլուած է խօսին, չէ, ոչ ալ գիտես։ Այսինքն, երբ որ դուն կը մտածես որ բան մը, քու շուրջիդ պլազման կամ ether-ը կամ ինչ որ է, արդէն ինտերնետին բուն անունը Ethernet էր։ Հետո փոխեցին ինտերնետ ըրին։ Ուրեմն անիկա կ'ազդուի կոր եւ իմ ուզածս առջեւս կը հանէ կոր։ Պատմած եմ ձեզի, բան մը պիտի գնեմ, օրինակ, կը բաւէ որ մտածեմ, արդէն առջեւս կ'ելլէ եւ ճիշդ ուզած կօշիկս կ'ելլէ առջեւս եւ կը գնեմ, առանց մտահոգուելու, որ ուրտեղէն պիտի գտնեմ, ուր, ինչ էր, որ մէկ site-ն էր, ինչ գտնեմ, արդէն առջեւս կ'ելլէ։ Նոյնպէս դուք ալ փորձեցէք, ըսենք թէ բանի մը մասին կ'ուզէք կոր գիտնալ, միայն փափաքեցէք եւ արդէն ձեր առջեւը պիտի ելլէ եւ պիտի դիտէք։ Ատչափ կարողութիւն ունիք ձեր շուրջի պլազմային վրայ ազդելու։ Նոյնպէս ձեր շուրջ եթէ անձեր կան եւ ուզէք որ որոշ ազդեցութիւն մը ունենաք իրենց վրան, կրնաք ատի փափաքիլ եւ կ'ըլլայ։ Օրինակի համար, եթէ ձեր շուրջը, ըսենք թէ, չգիտնամ, դժբախտութիւն մը պատահած է եւ կ'ուզէք որ այդ ընտանիքին խրախուսել, կրնաք անոնց մը մօտենալ, որ ձեր ներկայութիւնը խրախուսանք պիտի պատճառէ եւ անպայման օգնած պիտի ըլլաք։ Կրնաք դուք ձեր միտքով ընել ատոնք։ Ըսենք թէ positive energy մը կ'երեւակայէք եւ կը ղրկէք այդ ընտանիքին, ինքնաբերաբար կը հասնի։ Հիմա իրենք կրնան ալ գիտնան, որ քու կողմէդ է, եւ բայց շատ հաւանաբար կրնան չգիտնալ։ Կարեւոր չէ, երբ որ դուն կ'ուզես որ լաւ գործը կատարել, կը կատարուի։ Եւ միշտ խօսած եմ ասոր մասին, նորէն խօսիմ, Greg Braden-ին այդ վիդեոն, որ 60 սեկոնտի մէջ, սխալ չեմ նե, մէկը որ միզամանի կանսեր ունէր, ինչպէս այդ երեք հատ nurse կայ, այդ կանսերը կը ոչնչացնեն կոր։ Հիմա, ինքը կ'ըսէ կոր, որ այդ երեք տղամարդ են, տղամարդ nurse, այսինքն, իրենք training ունին, որ ինչպէս պիտի ըսեն անցաւ, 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 եւ կ'անցնի կոր իսկապէս։ Օրինակի համար, իրենք իրենց մտքի մէջը, եթէ 1 առ 100 միայն կասկածիս, որ արդեօք ես կարողութիւն ունեմ այդ անձը բուժելու կամ ոչ, արդէն պիտի չյաջողիս։ Okay, երբ որ չես կասկածիր, որ արդէն պիտի կրնաս։ Okay, օրինակի համար, մէկ անգամ Լունան, մեր դասընկերուհին, եթէ կը յիշէք, պատմեց աս պատմութիւնը։ Գիւղ մը կայ, մէջը երկու հատ, երկու պզտիկ կայ, երկուքն ալ պրոբլեմատիկ են, աննորմալ են, հիւանդութիւն ունին, չեմ գիտեր։ Ուրեմն, եւ այն ժամանակ օթօ չի կար։ Պապան ուսին վրայ պիտի շալկէ պզտիկը եւ մարշարեւեր պիտի ելլէ։ Միւս դրացին ալ կ'ըսէ, որ արդեօք շալկեմ ես ա պզտիկս տանիմ կը բուժուի՞։ Միւսը իրեն կ'ըսէ, որ քանի որ կը կասկածիս կոր, արդէն պիտի չի բուժուի, պարապի մի գար։ Կրցա՞ք հասկցնել։ Ուրեմն, գաղտնիքը վստահութեան մէջ է։ Հիմա շատ անգամ կ'ըլլայ, որ ըսենք թէ մենք բան մը կը փափաքինք կոր եւ այդ յոյսով կ'ընենք, բայց չի պատահիր։ Okay, Չի պատահիր, կրնայ ըլլալ մասնաւոր չի պատահիր, որ փորձենք մեր հաւատքը, կրնայ ըլլալ, որ ճիշդ ժամանակը չէ, բայց անպայման 2-3 օր վերջ պիտի պատահի։ Օրինակի համար շատ մը անգամ մտիկ ըրած եմ, ըսենք թէ ասիկա դուք ալ կրնաք փորձել։ Ըսենք թէ միտքիս մէջ հարցում մը կայ եւ ատոր պատասխանը չեմ գիտեր, որ կրնամ ես իմ անձիս հարցնել, որ եթէ հարցումիս պատասխանը, օրինակ, այո է, ասինչ կենդանին նկարը կամ անունը կամ ինչ որ է առջեւս թողել է։ Okay, եւ կը մոռնաք հարցը, բայց ինչ կ'ըլլայ, ատեններ ես կը մոռնամ, որ իմ հարցումս եւ ինչ կենդանի դրեր եմ միտքս, ուրեմն տեղ մը գրեցէք։ Եւ ինքզինքնիդ 2-3 օր տուէք։ Անպայման ձեր հարցումին պատասխանը պիտի ելլէ։ Okay, այսինքն, այդ կենդանին պիտի տեսնէք կամ ոչ։ Եթէ չի տեսաք, ուրեմն հարցումին պատասխանը ոչ էր։ Եթէ մինչեւ 3 օր տեսաք, ուրեմն այո է։ Դուք կրնաք դուք ձեզի պարզ բաներով սկսիլ, պարզապէս որ տեսնէք, որ ասիկա իրական է կամ ոչ։ Ուրիշ ձեւ մը կայ, աս ձեւն է։ Ուրեմն, աջտիկ եմ, նախ կը սկսիք յայտնի հարցումներու պատասխանով։ Օրինակ, անունս Անի է, տեսաք, չի բացուիր կոր։ Անունս Ժորժ է, տեսաք, ինչպէս կը դիւրինայ կոր, աւելի դիւրին կ'ելլէ կոր։ Կը սկսիք ասանկ փորձել հարցումներ, պարզ, պարզ հարցումներով։ Օրինակ, ժամը, ինչ գիտնամ, 3:30 է, այո։ Ժամը 5 է, ոչ։ Okay, ասանկ կը փորձէք եւ անկէ վերջ ուրիշ հարցումներ եթէ ունիք, կը տեսնէք, որ պատասխանը անանկ կրնաք ունենալ։ Հիմա այսօր ուրիշ մէկը բան մը ըսաւ, խօսիս եկաւ։ Օրինակ, անունս Անի է, դուք պիտի կլլես։ Դիւրին կը կլլուի կոր։ Անունս Ժորժ է, կը դժուարանայ կոր։ Okay, ասանկ մարմինդ արդէն կը մերժէ եղեր, որ կլլելը ինչ է, դուքդ կլլելը, կը դժուարանայ դուքդ կլլես։ Ուրիշ ձեւ մը կայ, ասենք թէ ոտքի կեցած էք, այոն, ասենք թէ, կ'ըսէ, անունս Անի է, ինչպէս կը դրես կոր, դէպի առջեւ, ուրեմն այոն դէպի առջեւ է, անունս Ժորժ է, դէպի ետեւ կը ծռիք։ Կամ, այսինքն, պզտիկ ծռիլ կ'ըլլայ, okay, մի երեւակայէք, որ շատ ծռիլ է։ Եւ այսպէսով դուք ձեզի հարցումներ կրնաք հարցնել։ Ուրիշ բան մը կար, ասկէ առաջ խօսեր ենք, ձեռքը որ ասանկ է, անունս Անի է, այո, ճիշդ էր որ։ Անունս Ժորժ է, իջնէ։ Okay։ Եւ աս մարդը որ կը ցցնէր որ ասնինկը, ինչ ըրաւ, մէկը որ ակնոց դրեր էր, ցցուց որ ակնոց դնելով ինչպէս անձին էներգին կը պակսի կոր կարծեմ, անանկ բան մը կար, մէյ մըն ալ ասանկ կ'ընէ կոր, էներգին կը խանգարի կոր, ասանկ կ'ընէ կոր, այդ էներգին կը շտկուի կոր, չեմ գիտեր եթէ տեսած էք ինտերնետէն։ Բաւական հետաքրքրական էր։ Վստահ հիմա այդ առջեւս պիտի ելլէ, քանի որ խօսեցանք իր մասին։ Ուրեմն, այսպիսի բաներ շատ կայ։ Okay, ատեններ մեզի կան աս գաղափարները իբրեւ, ինչ կ'ըսեն, թաքահունեթ։ Okay, եւ մենք կարեւորութեամբ չենք տար, կ'ըսենք, որ ասիկա հին բաներ են, մոռցիր։ Ատեններ ուշադիր կ'ըլլանք, անշուշտ, երբ որ մէկը հաւատք ունի, հաւատքը քեզի կը փրկէ, կ'ըսեն, անիկա կը փրկէ քեզի։ Բայց երբ որ գէշ բանի մը կը հաւատաս, որ, ուրեմն, որպէսզի այդ գէշ բանը վրադ չազդէ, պէտք է փոխես եւ լաւի վերածես։ Պէտք է հասկցնել, այսինքն, եթէ դուն կարծես կոր, որ սեւ կատուն քեզի դժբախտութիւն է, եւ առջեւդ սեւ կատու ելաւ, օրինակ, պիտի ըսես, որ, okay, Յիսուսին հաւատքով ես հիմա փրկուած եմ, օրինակ։ Պէտք է հասկցնել, չնայած ես անշուշտ սեւ կատուն գէշ բան մը ըլլալուն չեմ հաւատար։ Ուրեմն, ուշադրութիւն պիտի ըլլաք միշտ ձեր էներգիին։ Օրինակի համար, մէկու մը հետ վիճաբանութիւն ունեցաք, Արդէն կը զգաք, որ ձեր էներգին խանգարուեցաւ, չէ՞։ Ուրեմն պէտք է ետ 5 վայրկեան տրամադրէք դուք ձեզի, երեւակայէք, որ ճերմակ լոյսով շրջապատուած էք, եւ այդ ճերմակ լոյսը ձեզի կը փրկէ որ։ Կամ նոր տեղ մը պիտի երթաք, նոր ռանտեւու մը, նոր անձի մը պիտի ծանօթանաք, երեւակայէք, որ դուք ճերմակ լոյսով շրջապատուած էք, ձեր ճամբան ճերմակ լոյսով պատուած է եւ այդ անձը նորէն ճերմակ լոյսով է։ Okay, նոյնիսկ ըսենք թէ ձեզի հետ լաւ չի վարուիր որ այդ անձը, միշտ իրեն երբ որ ճերմակ լոյսի մէջ երեւակայէք, ինքնաբերաբար իր յարաբերութիւնը ձեզի հետ պիտի լաւանայ, պիտի փոխուի։ Ուրեմն ասոնք ամէնը մտային բաներ են, չէ՞։ Բայց մենք ի՞նչ կը կրկնենք որ յաճախ. «The universe is mental»։ Այսինքն, ինչ որ մտածէք, անիկա պիտի ըլլայ։ Հիմա, եթէ ամէն մարդու կը պատահի, գէշ բան մը միտքէդ կ'անցնի, այդ գէշ բանին վրայ պիտի չմնաս։ Շուտով պիտի փոխես եւ լաւի պիտի վերածես, որովհետեւ երբ որ գէշ բանը անցաւ, գէշ բանին վրայ մնացիր, գացիր, այսինքն, խալաս, ատի իրականացաւ։ Ուրեմն շուտով հակառակ պիտի արթննաս, որ դուն գէշ բան մը կը մտածես որ, եւ պիտի ըսես, ոչ, բան մը պիտի չըլլայ, սխալ բան պիտի չըլլայ, ամէն ինչ լաւ է, բան մը չի կայ, այսինքն, պրոբլեմ մը չի կայ։ Հիմա միտքս ինչ կու գայ որ, հայերէն պատմութիւն մը կար։ Կիկոսի մահը։ Okay, Կիկոսի մահի մէջ ամէն մարդ կու լայ կոր, կու լայ կոր Կիկոսի մասին, բայց վերջաւորութեան, չեմ գիտեր, կարծեմ երկու տարբերակ կայ։ Դէն պապան կու գայ եւ վրանին կը պոռայ, կ'ըսէ որ անանկ բան մը պիտի չըլլայ, մոռցէք, յալա տուն վերադարձէք։ Չէ՞։ Ուրեմն անիկա միտքերնիդ բերէք, որ վերջաւորութեան պիտի փոխէք Կիկոսի մահը, այո, չէ՞ք լսած։ Չէ, Ղազարոսին, Չէ, չէ, ասիկա Յովհաննէս Թումանեանը գրած է։ Չէ, չեմ լսած ատիկա։ Չես լսած։ Ուրեմն աղջիկ մըն է, կուժը կ'առնէ որ կ'երթայ որ աղբիւրէն ջուր պիտի լեցնէ։ Եւ հոն ծառ մը կը տեսնէ որ։ Կ'ըսէ որ, կը սկսի որ մտածել, ամա եթէ ես օր մը ամուսնանամ, տղայ մը ունենամ, անունը Կիկոս դնեմ, Կիկոսը գայ աս ծառին վրայ ելլէ, յետոյ անկէ իյնայ եւ մեռնի, ի՞նչ կ'ըլլայ, կը սկսի լալու։ Կիկոս, հա, գիտցայ։ Յիշեցի՞ր։ Յիշեցի, այո, այո։ Կ'ուշանայ կոր, պապան քոյրիկը կը ղրկէ կոր, ինքը քոյրիկին կը պատմէ կոր, անոնք ան ալ կու լայ կոր, միւս քոյրիկն ալ։ Մաման կու գայ, մամային ալ կը պատմէ, կու լան, վերջաւորութեան պապան կու գայ, կարծեմ, այսինքն, որովհետեւ երկու տեսակն ալ տեսեր եմ, վրանին կը պոռայ, ասանկ բան մը չկայ, յալա տուն եկէք, կը վերջանայ պատմութիւնը, կամ ալ մէկ հատ կայ, որ պապան ալ հետերնին կը նստի կու լայ կոր, չեմ գիտեր որ մէկն է իրականը։ Ուրեմն, միշտ ըսածս որ պատմութիւնը լաւով վերջացուցէք, բնաւ մի ձգէք որ գէշ բան մը ձեր միտքէն անցնի եւ գէշով մնաք։ Okay, որովհետեւ ասա գիտցէք, ըսենք թէ ձեր կեանքը որ կը պատահի որ հիմա, անիկա չէ ինչ որ դուք կը փափաքիք որ։ Օրինակի համար, եթէ ես կը փափաքիմ ուրախ ըլլալ, okay, շատ լաւ։ Բայց ես միշտ տխուր եմ, տխրութիւն պիտի ըլլայ իմ կեանքս։ Այսինքն, դուն ինչ որ ես հիմա, անիկա կ'ըլլայ ապագայիդ, ոչ թէ ինչ որ կ'ուզես որ ըլլալ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Քիչ մը դժուար է, բայց փորձենք ուրիշ օրինակով մը։ Ըսենք թէ ես օթօ քշել կ'ուզեմ օրինակի համար, չեմ գիտեր քշել։ Եթէ կ'ուզեմ որ քշել, կ'ուզեմ որ քշել, բայց բան մը չեմ ըներ որ պիտի կրնամ քշել օր մը, ոչ։ Բայց երբ որ ես սկսայ սորվիլ քշել, ուրեմն պիտի կարողանամ քշել։ Ինք քիչ մը օրինակը մօտեցաւ։ Ըսենք թէ կ'ուզեմ, ես ըսենք թէ շատ ջղային եմ, կ'ուզեմ որ հանդարտ մէկը ըլլալ։ Ուզելը միայն չի բաւեր։ Հանդարտ պիտի փորձեմ ըլլալ, պիտի փորձեմ ըլլալ, պիտի փորձեմ ըլլալ, մինչեւ որ իրական հանդարտ ըլլամ։ Okay, այս ինչ որ ես, անիկա կ'ըլլայ, ոչ թէ ինչ որ կը փափաքիս, ատիկա կ'ըլլայ։ Okay։ Ասի շատ կարեւոր է։ Ուրիշ ինչ պէտք եմ ըսել։ Ուրեմն, ինչպէս ռադիոկայանը, ամէն մէկ ալիքը իր frequency-ն ունի, մենք ալ նոյնպէս մենք ալ ռադիոյի պէս մեր frequency-ն ունինք։ Ատոր համար կայ որ ատեններ մարդոց frequency-ն մեր frequency-ին հետ չի քալեր, լսած էք, չէ՞։ Ատեններ որոշ մարդոց frequency-ն ատ տեղին հետ չի քալեր, ըսենք թէ ընկերութիւն մը կայ, կ'ըսես որ ասոր եւ ասոր frequency-ն նայեցէք, չի քալեր որ աս տեղին հետ։ Պատահա՞ծ է ձեզի հետ։ Ինձի հետ պատահած է։ Ուղղակի կը զգաս որ ատ անձերը չեն քալեր, որ անպայման ատ անձերը կը ձգեն գործը, անպայման։ Չեն քալեր որ։ Ատեններ, օրինակի համար, չգիտնամ, աղջկայ մը տղու մը կը ծանօթացնես, աղջիկն ալ շատ լաւ է, տղան ալ շատ լաւ է, բայց աս երկու հատը իրար հետ անկարելի է։ Մէկը միւսին հետ կապ չունի, այսինքն, frequency-ներով։ Ուրեմն, աս ամէնը կը պատմեմ կոր որ ըսեմ, որ մենք ալ frequency ունինք։ Օրինակի համար, ատեններ, անգամ անցեալները, ըսենք թէ, սուպերմարկետն էի, հոն աշխատող կին մը կայ, կը ճանչնամ, այսինքն, հոն տեղէն ծանօթացած եմ։ Պիծեմ, զգացի շատ նեղուած է, ըսի, ի՞նչ է, շատ յոգնած ես, չըսի որ նեղուած ես, թերեւս սխալ եմ, այսինքն։ Չէ, ըսաւ, յոգնած չեմ, ըսաւ, շատ նեղուած եմ։ Այսինքն, օքէյ, դէմքէն կը զգաս, բայց frequency-էն կը զգաս որ նեղուած է։ Առանց որ դուն թերեւս տեսնես որ նեղուած է։ Կամ ատեններ մէկը կը զգաս որ շատ կորսուած է այդ օր։ Կամ կը զգաս շատ ջղային է։ Օքէյ, մենք միտքով կը զգանք որ, բայց ատեններ մարմնով կը զգանք, օքէյ, բայց չենք գիտնար ինչ է։ Կամ պատմած եմ ձեզի, օր մը դրացիներուս տունը իջանք, որ ցաւակցութիւն յայտնենք։ Մինչ այդ տղաս 1.5 տարեկան անանկ բան մըն էր կամ 2 տարեկան, մեկ վայրկեան չկրցաւ կենալ անոնց տունը։ Այսինքն մենք բան մը չզգացինք, բայց չգիտնամ, անչափ անկեղծ մարդիկ չեն իրենք, ատ իրենց frequency-ին չկրցաւ դիմանալ, նոյն վայրկեան ետ տունս տարի իրեն, ձգեցի, չկրցաւ։ Ուրեմն պզտիկները եւ կենդանիները դեռ աւելի անկեղծ են, չէ՞ որ աւելի frequency-ները կը զգան։ Գիտեն որու frequency-ն ինչ է։ Օքէյ, մեզմէ աւելի զգայուն են իրենք։ Մենք կ'ըսենք որ, ամա մենք անանկ կը մտածենք որ ինքը անանկ չէ, ինքը բարի է, օրինակ։ Մինչ այդ քու մարմինդ կը զգայ կոր որ ինքը գէշ մէկն է, չար մէկն է։ Ատոր համար կ'ըսեն որ առաջին տպաւորութիւնը ամենաճիշդն է, որովհետեւ դեռ frequency-ով կը զգաս կոր, դեռ միտքով չես մտածեր որ։ Ուրեմն, կենդանիները մեզի աս ամէնը կրնան ցոյց տալ, եթէ մենք իրենց առիթ տանք։ Օրինակ, ձիերը շատ զգայուն են, կատուները, ամէնը, շուները, պարզապէս չեն գիտեր արտայայտուիլ, չեն խօսիր։ Եւ այսպէսով այսօրուայ դասընթացքն ալ վերջացաւ։ Գալ շաբաթ կը տեսնուինք։ Okay? Thank you. Բարի օր ձեզի։ Բարի օր։ Մեր